Pàwálv́m wani vsvng angcè pè nø vmvng rì svng lá nø chutchv́nglv́m dvpvt dì daqì a lòe. Luka dvbùshv̀ng mòngkà 19 tut 1 ciq kèní 10 ciq. Pø̀ì we nv̀mchv̀ng rí. Dèni nø mòngkà taq Zakius nø Yesu Kristu Yeriko mvrìng svng dì ráì we svng sháò we rvt yv́ng mvyǿ we nøt vkǿn we íe. Zakiu nø góng tø̀ we í rvt Yesu svng vsvng mv̀ngpòng dvhø̀ taq yv́ng mvlú nò we rvt nv̀mgwē shǿngtø̀ng mvdv̀mø rvlàng dangí Yesu svng yv́ng lúnlv́m dvzaqshì we íe. Yesu tuq ráì we kvt Zakiuá bò èlashì daq pàwá wani dèni ngà nø nà chø̀mø vrv̀ngè a lòe. Zakiu nø kuya gúnv̄me vsvng í we rvt vsvng shvngbeí ang svng mvrà vl vsvng mvshv̀l we vsvng wa nø ang kaq vzvlshì we gø íe. Zakiu nø vdu we dvrá tvrà kèní gø màdvrá we tvrà ku kèní gø hø̀ vdá mvgàm we tiq gø íe. Inìgø Yesu nø Zakiu ang chø̀m svng tùng di nø ang nvng tiqdø v́mmaq we dvmv̀n we washìe. Vsvng angcè pè nø vmvng rì svng lá nø chutchv́nglv́m dvpvt dì daqì a lòe. Dèniò mòngkà taq Zakiu nø góng tø̀ we vsvng ínìgø Yesu Kristu svng yv́ng lúnlv́m dvpvt dvzaqshì we yv́ng kèní yv́ng lún bǿà we gø íe. Nøngmaq lvpat taq gø kàngpè Yesu nvng shvlá wa vhøm lúnlv́m tvrà taq dvzaqshì ráì we íe. Zakiu nø Yesu Kristu nvng shì màhøm dvgvp vsvng rì kaq mupvm we kuya gúnvm we vsvng tiq gǿ ínìgø Yesu nvng vhøm bǿì mèpvng kaq nø ang nøt vwv́ngshì nø kv́m vsvng tiq gǿ bø̀n ráì we svng yv́ng lúnshì we íe. Zakiu nø zv̀ngrip dangí vkàngpè svng a lòe nø, èyà ngò vkàngpèá, ngà dvzøm dvzi vdáng rì nø tiqkà høq mvshv́mhoq vsvng rì kaq ngàí zílv́m íe. Vrá ngàí kagǿ svng pà tiq pv̀n vmupmv́m bǿngà nøng nø vbì dvtv̀ng tvlē vtv́ngā ngòe a lòe. Zakiu døni nøngmaq shvngbe gø kàngpè vdòng taq nøt vwv́ngshàì nø døngman we tvrà taq rip lúnlv́m dvzaq dvkv́ngshì ráì we gø íe. Kàngpè Yesuí nø nøngmaq shvngbe svng chutchv́ng lúnlv́m dvpvt tiq gǿ vrv̀m svng èláì we íe. Wervt Zakiu dø nøngmaq taqkèní kàngpè kaq svng yv́ng lún vhøm lúnlv́m dvzaqshì ráì we íe. Ang nvng vhøm lún bǿì wekvt nøt mvcø̀n jàng laq yà rì shvngbe vwv́ngshàì nø cúnshì lúnlv́m dvzaqshàí wvng dèniò mòngkà taqkèní dvtit tvlē we yayv́ng na ròe. Shvngbe kaq svng oqà.